Radio Adjaware 565. Radio Adjaware attends-y niéton. Patrice Athanas Guillaume Talon ewa chache Porte Novo to so ewa yiye we holama la primaire ton je pangba egberobe Talon en visite che Hungbeji de ou ewa yi to ga yo podo ancien président de l'Assemblée nationale kwazon wa to Adrien Hungbeji me sien bodo ho ma o se ko era kagado je fil la primaire be visite we ne be bibatito ali o ta viwa yi me bo holama Benin news ton je pangba egbero alada to Paul dit on va me awe bati mati to ba ye o me supa gbe a u fanta kaya jude no we lo we nu dojo ba ko la ma amorabe o ta ro po dinvie e wa ti edon podo o viedo enelepo para nu mongo don tramu weyin no bara jo to Brazil ti to ameton asu edon we amorabe eredo ho a yan nevo do peji maîtresse ba we ne ko le kakabo bla wa edon podo ke edon po do li go do we nu edo amuju ede o se kaka ye don bo we direction e wule ali obode do policier la tebo je kwara bo se si anyin o se aso don de do to we ku da gbeda da baru eton je gbangba egbe e lo ni je dino o pa ke suiti fisa decision e ma do ba be po de ku ton do je gbane ni bi o ni je si ka o me do ye me de opérateur économique le yerin de nu eton la ko ka bi endo sisa do fi de endo sisa de do kwere nu bene esu po eton do emi de ki jani bani chabi le plus jeune me be Georgia, Jacques Vudo, Mère, mais de Bénédicte, mais d'Invier. Voyez, c'est, voyez, président à Titome. Des associations pour le développement des communes du Bagou, à Decob. Bon, hola, ma tabaru et ton Jack Bangba, Beramino Tito, Mongo, dont t'aimes. Les quatre vérités, visite, c'est stratégique. Oui, oui, il minado, de soi, voyez, de Robon Toli, Talon, voyez, Kumbejidio, Kwegwe, et la messe d'animation. Mais là, au Bénin, Najodon, mais Claudine, Kodo, Patrick, Talon, il est tellement bon, Geneviève Bokonacho podo yoboleko membereka wainaze do tendo godo tato medele do 30 décembre tabe gbiyan Augustin le président la titomede conseil économique et social dans do Bénédicte Tome kuto de yei do 24 do 25 décembre 2023 do seme plage wa hola male quatre vérités la vérité ton mais la divie yemede kwa weno yete kon yeze Bénédicte do tita premier pays en Afrique du Sud do titore iloro Sahara tome para bene dinviebe tourisme religieux ouais minaka ce jour à 10h ouais les quatre vérités la minaka obe deuxième audience publique toi tchatcha Porte Novo bambe ya koti invité population bi la maison des jeunes la 10h ouais rakpede kola oma le béninois libéré to je gbangba egbe alors mais o tie we Bénédicte to do dinvie comme egbe bi ayeme mes ententes au niveau de sept sages de la nation béninoise la deuxième revision de la constitution sous talon mais weto dinvie ouais alors parti alodo c'est dodo de Bénédicte to don kodo friend e be yo kan we me me kwa kan we dinvie be jejora we godi noto e ya sikanda we bati se dodo gbasa Bénédicte to don le do dion de la do o ti to me we choni doje asa we weto sun eneto kwe foko atonu kundo poto bali era bati somi élection générale de 2026 rome bala be ti to re tin do friend we do dion so de ete to ise dodoro in Bénédicte Trodon wa choba singabati élection générale benu mongo don divie we mes ententes loi wona ko la ma atunu me la yeme de ime o chewe Bénédicte Todoro yele wa nato bati to deze do te irodo calendrier électoral de toro bena matérialiser les de jido frère wa choba sanado ipipeto na si quotidien to ga gbangba egbe elo mi e po me bo mo be ni jazi me divie su to bena ma se décision de todo pas de kuta ndome la fiche du jour. Elle a joué avec don di minado. Wodo yo gbe. Le Niger ne veut pas du port du Bénin. Elle a mon mina kandona be. Demade Niger dim fila di vie opérateur économique le. Yegba, le mando besoin port de Bénin di auto don wa chobora wa no. Hola we man l'événement précis et ton jack bangba egbe. Elle a minado. Hodo diplomatie la di ogorabe Bénédicte to di vie. Medo kan ho. Bana bati normalisation leto. Wodo to in Niger don ko ba relation
coopération nationale yin ene raudu ye do hun eyin port be ye la je le besoin port eyin kutan me ye do niambe don ba hola ma l'événement précis amina président na to ville dans Niger ye bon court no e décision de Benedict Tola de ton bo ba si appel na ye me de ya choto da wetindo Niger si caméra les opérateurs économiques dans ye ma do to décision Benedict Odomblo ye ni de do nu kondo titore ye ze dote bodon le bodon lesa so ata ko atonu kuno kota 26 juin 2023 to igweren boy to i Benedict Odom e de décision la ton la sanction e bodo sous bon e ton ba ma don be pendant pas mais koto ndo de do niambe ba l'événement précis du Abraham précisé dans talon bodo ngbeji ko e ba ti tête à tête bon rien n'a filtré mais on we de ho ba ho e da manyo e yo me yi évêque ti do Benedict Omera we da mi la situation de Côte d'Ivoire on a appelé donc ene wo climat politique we ye ron yoro do ba ko la ma l'événement précis ton je gbangba egbe e de ton je gbangba ye ma do se ho a to Assemblée nationale la loi amnesty we de nu e député le akon kakabo l'honorable Seydou Hassan e mi la do ko be démocrate to da gba le démocrate mere d'Ivoire ye ma dro do ye libérer Ricky Amadougou hola o ma labu sale ton je gbangba egbe e we goji no to esto yin ba ntedon e ba ti mati to we de nu be sweeties kwazon gwa yin bere to don yo sa di dossier lo ba ti to mero pe nu kundo yan la di ohogo e ra masinga damro do dossier neji ye ro ati pon kakawa nu ezo ba meme yonu ene e ba ti mati to ye ra yin eto we de nu hola ma be lutte contre la discrimination basée sur le genre be de ron de yon la ko kabi de ron tafu ye do to asona di tali be ra li kuna nu ene yo i gamin 27 jeunes condamnés par la criate kaizi oho bodo escroquerie ko en ligne par exemple divie bo ere kan pa me bo holama la tribune de la capitale et ton je gbangba egbe de ton radio ene bo ado be ye pon Benedict Tola me divie ye me de iporonzon wa to re mi do ranu pagodo population la po ne population la number ti ye na yo to ba koja do podoro tido ye o me ya ija so wa to le podo to vile podi chiche le potentiel nu go e kai Emmanuel ne divie be gba to ko atonu kuno podo 27 le me ba e condamné le lourdement et là c'est gambla na me le potentiel c'est à wa odon podo comme égal déjà village avranku be ye gade a vu do brigade économique et financière i Benedict Tola tomber le divie me crier to libérer ye le télégramme we souhaitien do ton ja gbangba egbe e la mi mo tito mendei ordre de géomètre aspect i Benedict Odom bon na be ye ya menezo ere mes frères 4 géomètres exclus de la corporation to vite aussi yewe sole tochi do monta siga a goglosta midon ko na ikwe sinami ai kwere vonu 92.50